Yo, kembali lagi bersama Hagio di sini. Gue tadi habis ambil paket ya guys ya. Jadi kemarin setelah gue selesai PKL, selesai gue PKL, jadi gue putusin buat order salah satu keyboard ya, buat aksesoris tambahan di meja gue. Dan di hari ini paketnya itu udah sampai ya baru sampai sih tadi ya. Dan setelah sampai gue mau bikin konten sih, tapi kali ini gue nggak sendirian. Gue mau ngajak adik gue buat ikut di frame ya. Biar rame lah ya, istilahnya biar rame. Dan sini, oke, barang bocil kesayangan ya guys ya, bocil kesayangan. Nah, karena rencana gue pengen unboxing, ya gue mau unboxing keyboard ini. Tanpa berlama-lama, kita langsung saja unboxing keyboard. Unboxing today. Oke, ini tadi dikirim sama si Cepat. Oke, thank you si Cepat, karena pengirimannya emang bener-bener cepet sih menurut gue ya. Kita unboxing. Dan alasan kenapa gue beli keyboard online, karena lebih variatif aja ya. Kita bisa memilih versi keyboard yang kita butuhkan buat kebutuhan kita tentunya ya. Dan merek apa yang gue beli kali ini? Ya, kita buka dulu. Kita buka dulu box yang sudah menutupi keyboard spesial ini, guys. Dan keyboard ini ya walaupun merek lokal ya, tapi dari berbagai macam review, kalau kalian sering ataupun update ataupun kalian suka dengan update teknologi, pembaruan dari teknologi, pasti kalian tidak asing dengan keyboard yang satu ini. Kita buka. Kebalik, Cok. Nah, oke. Ini dia, Fantech. Oh, salah. Di sini ya guys ya. Fantech. Oke, Fantech. Fantech apa kali ini? Ya, kita nyalakan dulu dan kipasnya nyalakan. Sini panas, guys. Ini tuh panas ya. Jadi rencana juga gue pengen beli AC. Pengen beli AC di kamar gitu kan. Tapi ya, nantilah itu mah. Oke. Out of topic ya. Out of topic dari pembahasan keyboard yang kece satu ini. Nah, ini adalah Fantech MaxFit 61 Frost Wireless. Dimana Fantech ini atau keyboard ini sudah wireless dan ini adalah versi terbaru dari merek Fantech. Nah, untuk ukuran dari keyboard ini adalah 60% ya. Jadi buat kalian yang suka sama desain minimalis atau semacamnya, kalian bisa pilih keyboard ini sebagai daily driver kalian tentunya. Namun ini juga kalau yang ukuran 60% itu kan masih banyak minor ya, karena masih banyak yang inilah kurang sreg karena nggak ada arrow key-nya atau tanda panah itu. Jadi ya kita nikmatin saja, karena gue tuh orangnya suka bereksperimen, jadi gue pengen beli ini keyboard Fantech yang satu ini. Dan ini adalah video unboxing, jadi ya sekarang kita unboxing saja ya guys. Unboxing. Maknyus sekali ya guys, bisa kelihatan di sini gambarnya. Oke. Ini adalah video pertama gue bikin unboxing, jadi ala kadarnya seperti ini, dan ini adalah kamera gue. Tadinya gue pengen sih pakai kamera ini buat main kamera, tapi kayaknya lebih enak buat b-rollnya aja nanti ya. Nah, keyboard, terus ada buku manual, ya. Ada kartu garansi. Terus ini ada ini kayak semacam sertifikat mini ya.
Gear up and win. For many years, Fante has been the trusted standard for gaming hardware. Oke, mantap. Mantap, Fante. Dan ya, kayaknya udah cukup sih ini. Jadi di dalamnya itu ada tulisan Fante Masfit 661 Frost Wireless. Nah, kira-kira seperti apa ini ya guys ya? Keyboardnya ini kita buka lagi ya. Gimana Dan? Bagus ya Dan? Oke. Oh ya, by the way, ada gue namanya Aidan. Nah, ini dia keyboardnya guys. Nikmat sekali ini guys ya. Kenapa nikmat? Karena ya gue beli pakai duit gue sendiri. Jayus dikit lah ya. Tapi nggak apa-apa Jayus, yang penting kabar gue bagus ya kan. Oke. Wait, gue nggak tahu sih. Kok nggak ada kabel gitu ya? Oh ada guys. Oh ternyata ada di sini. Ini adalah keycaps buat cabut ataupun ganti switchnya. Ya gue juga nggak tahu sih ini nanti cara pakainya kayak gimana. Mungkin gue bakal menggunakan keyboard ini secara terpisah ya di video yang terpisah nanti. Oke, dan di sini ada kabel. Kabelnya itu kabel USB Type C sama USB gede ya. USB gede, oke. Ya, bentar, gue rapiin dulu sih ini biar nggak terlalu makan banyak tempat. Alright. Dan oh ya sebelumnya gue pengen ngasih info. By the way, keyboard yang gue beli ini adalah keyboard yang menggunakan red switch ya, red switch. Jadi kalian bisa dengar nanti gue pengen ASMR, sedikit ASMR buat suaranya. Kalau misalkan yang red itu kan lebih soft ya. Dan kalau yang blue itu lebih clicky. Jadi kayak suara mouse gini mungkin. Kayak gini. Tapi karena gue juga pengen biar nggak berisik ya kan, gue akhirnya putusin buat beli yang red switch gitu. Oke. Bentar sebelum kita uji coba yang wirelessnya, kita pakein dulu. Di sini udah ada USB dongle ya. Bentar. Kita colokkan di sini. Alright, bro. Ini sudah menyala guys ya. Coba lihat di kamera ini bagaimana. Kalian bisa melihat sendiri kualitas dari aura ataupun RGB-nya ya. Tentunya ini bakal buat nambah kalian itu semangat buat bekerja, semangat buat berkonten ataupun semangat buat ya productivity lain lah, oke? Dan mungkin gue juga perlu belajar dulu cara matiin LED-nya dan setting keyboardnya dan lain-lain ya. Mungkin kalau misalkan udah terset up dengan baik, gue bakal bikin video di kesempatan berikutnya. Dan untuk unboxingnya mungkin kayak gitu aja sih, karena ini video pertama gue bikin unboxing, jadi nggak terlalu banyak yang bisa ya kita sampein ya, mungkin beberapa doang. Dan ini keyboard bener-bener nyaman banget, serius. Gue nanti tambahkan buat bikin video ASMR-nya ya. Oke, mungkin segitu aja buat video pertama gue unboxing. Dan thank you for watching and see you on the next video. Dan jangan lupa kalian mampir ke Instagram ataupun homepage dari Facebook gue. So thank you and see you on the next video. Oke.